Kardom, pini birta arju-iktha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chepatirpi ponsi ingdeng hini Bongchun Aram kipu. Nilip arlo PPTC amen pen sangti arlong angtan pon-et. Karbi Anglong arlo along along Karbi Sengkan Kimi ketalon pon. Birta angkungpi arju-ik dele phit puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Diphu rongsopi bus stand along Bongchun Asimbon akengri along Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen chepatirpi ponsi ingdeng hini Bongchun Arnam kipu lapen Sengkan Kimi sitame ketalon pon amei pado. Thangthang niphai isi arni Diphu rongsopi bus stand adung Bongchun Asimbon akengri along Karbi Kurusar Chingrum Amei thihek pen KKCA atum pen chepatirpi ponsi ingdeng hini Bongchun Arnam kipu lapen Ningkan Kimi ketalon amei pado pon. Labangso amei along KKCA tiripi ameiphu Donsing Teron mei chari ponsi Sankuru Tisso chunbang ahin pensi mei kepha alamthe jai pon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso, ex MLA, CEM Karbi Anglong Autonomous Council Bidya Sing Engleng, Johnny Timung, meiphu Jinfit, ex EM Surjo Rongphar, ex meiphu DTC Mohon Tisso, Longri Habe Karbi Kurpho ameiphu, KHYC dun meiphu, KHYC bidisar lapen kurusar atum chetongdunsi mei ardi pidun rinti. KKCA atum se kelangbom ahut kachophaji adim sitame pining angbong ahem kimpi ponpo puta lamchak chipi pon. Langvoku along arnam nanghangji, hala Langvoku along ilitum ok an lonang, lonang, matu lone nanghangji, hala si nanghang ahut long beleng ningkum ta van lonang. Lake kevanji ke nang dia tau de truck pen si van nangji, long koson ma hem tok me nangji mati. Non ke bong lo bong lo ke arlo ta lang thai me ni tarisi. Lata pun me, la ke lason lo, lake bang suri isi do selo, neli pun lo pulo bang pharo selo, pun elang jok ta, lake pun tuan ya pun kechok lo non mati ta pun e. Lapen nangbuji pute vangnon KKCA asai hem along bata chevan ra nang. Pini ke sob anta neli pangprai ko lahelo. Katu wala chinilo. Kipu nai bang ke. Lason si putpo. Dak ke neli chethe chihek. Seta hala office along pute neli minute isi an putpo. Lake ana makang hon. Lapen laso bong along ke keso ke-un-e an aphan ke kapameti aphan lo labang. Lapen la center acho abang ke kangkrung dun aphan lo. Monit tekok tiki kedo, ongru onghap kedo, kangthong kedo, selok kedo, dak rahi chekam ni minit, dak rahi pen. Lasi Karbi akhei atum, keso memedet, keso along kedam pen, pu-ning chepoi ni. Nanglitum atirim memedet tahai mene, nanglitum menchi menvang anghung ak dokok tahai lo mene, nanglitum kopine longle phelang ahar pen, aker dolo mene, mene aker ano than lo mene, lasi lahai chematha nangji, arnam arni tingner dolo mene, angdeng anghoi tingner dolo mene pu, lahai chematha nangji, lasi tin amat KKCA along BNG lapu neli klardak waisap pen neli ningje, athema arnam angthan lo, banta pharo sose abang pen non pharo ni se abang pu pini arang chetong neli along mevek mevek atum arlong pen chenglo, katu ko pen chenglo, lake neliphan ne arnam nangkepi kali, rat aphan si arnam pi apot rat si kemelo. Lasi choningri lo, Karbi akhei le rengdok rengni non, Karbi akhei le plang non, Karbi akhei le thek non, Karbi akhei le chan non, non apu, alangli lam thek chan na, alangli. Kipu pen birta pangdak pon Elvin Timung, News 24 Karbi Anglong. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Vomulangso pen Duarbagori Deithor an BBDC atovar amen pen arlong sangti angtan pon-et pusi nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke ahin pen birta nangpale. Kedamtang Congress kechari ahut Vomulangso pen Deithor an mini highway BBDC atovar keselamji aphan hukum pilo. Bonta keklem atum kepangkre ajoksi patangtedetsi sorkar nangchelarthusi non kedobom BJP pensi kepatangthuji aphan hukum pilo. Bonta ningduk meme alam ke ilitum aphan loti kemesenji aphan sorkar pen nangkipi along adak nangkachejok atum dokok pen ajok BBDC amen pen arlong angtan padamlap. Lasi langdam sinang tangte ilitum aloti mate Karbi Anglong aloti kepatang thuji ke raw material sangti arlong konat penlo kevanpo. Lasi sangti arlong kepalangdunji aphan Forest Department Silonijan Range lapen Bogijan Beat asaikhi atum kachelangdun pameji aphansi kachiningri pado lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kachelang charidun pameji aphansi kachiningri pon pado. এইটো পাথৰটো ক'ত ল'ব? এতিয়া আমাৰ four লেন আহি কোম্পানী লৈ যাম। Four lane. Four lane. মানে জেগাটো কৈ দিয়ে। জেগাটো নুমলীগড়ৰ পৰা যোৰহাট ফ'ৰ লেন চলি আছে। তাতে আপোনাৰ হেৰি বাদুলিপাত আমাৰ আহি কোম্পানী আছে, ACC। মানে এইটো ষ্ট'ন মেটেৰিয়েল কোৱাৰীজনৰ নাম কি? মালিকজনৰ নাম কি? এই মেটেৰিয়েলৰ মালিকটোৰ নামটো কি? খয়া সিং আছিলে নে ঘয়া সিং আছিলে? ইমান তাৰ নামটো নাজানো। কি লিখে? উপাধি কি লিখে? উপাধি খয়া সিং। তেৰণে লিখে না কি লিখে? তেৰণ। Nilip pen birta pangdak pon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini Sengkarong Karbi Sengkan Kimi along pachetongdunsi along along lapusonsi Lumbajong constituency keparlo Manja, Borlangpher, Nilip constituency keparlo Rongagora, lapente Howraghat Sangtimili Youth Club atum pen sitame Karbi Sengkan Kimi talon pon pado. Thangthang niphai isi arni Thangthang Ritlang pu pachetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathik pon Karbi Sengkan Kimi Karbi Anglong angdengpi along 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 talon pon. Lasonsi Lumbajong constituency keparlo pon Borlangpher ahavar along kebi pon Borlangpher LP School along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM Amar Sing Tisso, EM B Ubhing Masmai, Jinfed Board Maiphu Johnny Timung, Diphu Maiphu Barim Mohon Tisso lapen rat klembang Tingkring Rongpi lapen manpeng kedo alohi atum chetongdun. Lapen thu Manja Lumbajong Block pathu aklam along ta Karbi Sengkan Kimi alir alon pen talon pon. Laso along Waisong Teron pen mei chari ponsi aphi thu traditional kepathu amokha kengdongdang sonsuri kachedoi lapen ason kason kaprek kepathu kedo pon. Laso along SP Debojit Deori lapen thu KSA chunbang Thangsing Timung, Leon Engleng, KYDO amaiphu pen danglok Manja Area SGB pen danglok ongdung GB atum chetongdunsi Sengkan Kimi mesen pen talon pon. Lapen thu Howraghat Sangtimili Youth Club atum pen sitame Sangtimili pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi archo pon. Lapen thu pachetongdunsi Nilip constituency keparlo Rongagora Mensing Terang arong LP School pathu aklam along sitame Karbi Sengkan Kimi talon pon. Borlangpher pen Rupsing Timung, Manja pen Sonjit Tisso, Den Arong pen Chinthong Ingti, lapen Nilip pen birta pangdak pon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.